Rauh raris Ida Hyang Betara Yama Inggih. Lanturang titiang sané mangkin nguningayang risa pangrauh Ida Hyang Betara Yama. Kasarengin jogor manis. Mungguing sapangrauh Idané raris boya ja pararagan. Irika raris Ida kasarengin antuk Hyang Jogor Manik. Mangrebut Sang Bima. Raris kawéntenan irika makarua jag sahasa perang mangkin ngrebut irika Sang Bima Séna. Sang Bima sampun yatna. Nanging sadurungé rauh ipun makarua kawéntenan dané Sang Bima sané sampun yatna ri sajeroning padéwékanipun. Tur Sang Kali kapantikin. Saduaning kawisésan dané Sang Bima Séna atur ningayang titiang mangkin. Dahating madurgama pisan, irika raris sang makarua kapantigang, kaoros raris olih dané Sang Bima Séna. Runtuh tengkayang. Tan purun malih matanding. Réhné kawisésanipun Sang Bima Séna kalintang madurgama raris nénten prasida sayuwakti katandingin. Tan sida raris sang makarua parama béla pati ring raganipun. Ida Sang Bima nglanturang masasrah. Lanturang titiang sané mangkin midartayang minakadi pamargin dané Sang Bima, indik nureksain minakadi genah irika. Kawak muka. Genah punika sané pacang katuju, boya nénten tios wantah ring kawah koh mukané, rinapkalaning Wisnu reksain yayah kalawan ibu. Wah. Adi beli biang. Duh, adi adin gelahé kalawan beli, tur maning biang siaku, asapunika minakadi atur dané Sang Bima Séna. Durus sané mangkin madan. Nah, sané jani lautang yén adi kalawané beli tur maning biang, raris medal dumun biang ring awak siakuné. Sang katitah medal gelis. Sawiréh asapunika minakadi panunas dané Sang Bima Séna, irika raris sang sané katitah luiripun adin kalawan belinipun Sang Bima ngraris medal, medal saking raganipun. Ida Sang Bima ring kawahé. Tedun gelis. Lanturang malih titiang sané mangkin nguningayang ri sajeroning pamargin Sang Bima. Rinapkalaning sampun prasida medal ring angganipuné, luiripun adi kalawan beli, tur maning biangipuné, irika raris Sang Bima Séna tedun, tedun ka kawah goh muka.